Hoi anō, kua whā tau e moe ana nā te mate kōwhiori, heoi nō te rangi nei, rewa mai anō te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuatahi o Tāmaki. Hei whakawhānui ake i ngā kōrero mō te kaupapa nei, kua hono mai tētahi o ngā kaiwhakahaere matua o te whakataetae, arā ko te Kuini o te Kura Kaupapa Māori ā-rohe o Māngere, ko wai atu ko Te Uru, Urupiua, Te Moana, e te tuahine nau mai anō ki tā tātou kaupapa. Tēnā koe e te hoa Sproute, tēnā hoki koutou e te iwi e mātakitaki mai nā. Sproute, oh, ingoa motuhake. Hoi anō, rangi tuatahi e hoa, hāunga anō te huarere kua pēhea nei te rā? Oh, he rangi tino ātaahua. He rawe ki te kite i ngā whānau, i ngā tamariki hoki, Kua tae mai ki te tū i runga i te papa tūwaewae. Ahakoa te roa o te wā, ahakoa tēnei mate kōwhiori i ūhia ki runga i a mātou o Tāmaki nei, mīharo pai te rā i te rā nei. Ki te kite i ngā tamariki me ngā whānau e haramai ana ki te tautoko hoki i a rātou tamariki. Āe. Kia ora. Ka mutu e hoa, i kī mai koe kua roa nei te wā, kua whā tau tēnei kaupapa e moe ana, ka mutu, kua whā tau ā tātou tamariki, ngā whānau, ngā kura e mate nui ana. I pēhea te wairua o te rā, i pēhea hoki te wairua o te hunga i tae atu ki te tautoko i tēnei kaupapa? Āe, āe, he, i te tīmatanga he uaua, ā, nā te mate kōwhiori, ā, i āhua, oh, he nui te āmaimai i roto i ngā whānau, ā, otirā ā tātou tamariki. Nō reira, ā, kua tae mai ki tēnei rā, Kei te rongo i te hīkaka o ngā tamariki me ngā whānau. Anō hoki, he uaua te noho, noho tapu mō te wā roa ki roto i ngā whare, nō reira, kua purea ō mātou kuaha ki te, ki te takiwā nei, ki te rohe nei o Tāmaki, kia haramai ki te, ki te whakangahau anō i a tātou anō, otirā ki te whakawhanaunga anō i a tātou anō. Kia pai mai hoki. Ā, kāti ko koe tētahi o ngā kaiwhakahaere matua o tēnei kaupapa, heoi anō ko koe tonu he matua, hei āpōpō tū ai tāu tamāhine, kei te pēhea ngā piropiro? Āe, kei te wiriwiri, ā, kare au te mōhio mehemea ko te ua tēnā, kei te mākū ahau, ā, heoi, āe, ā, kei te hīkaka katoa taku manawa ki te kite I taku tamāhine e tū ana, koinei tōna tū tuatahi, otirā, nui hoki ā tātou tamariki, koinei tō rātou tū tuatahi, ā, mō ngā whakataetae ā, kura tuatahi o Tāmaki Makaurau. Ahakoa ngā āwangawanga maha o ngā tumuaki, o ngā kaiako o ngā kura mō tēnei, ā, kupu te whakataetae, ā, kei te rongo tonu i taua mauri, i taua wairua i roto i ngā tamariki, e hiakai ana rātou ki ēnei mahi. He pārekareka ki a rātou ngā mahi a Hinerēhia, a Tānerore, nō reira, mā te aha, ā, me, me whai rātou i tā rātou papa tūwaewae ki te whakaatu atu i ā rātou mahi. me te ātaahua hoki o ngā kaupapa maha e waiatahia nei, e hakaina mai ana i runga i te papa tūwaewae. Ā, hāunga te huarere i te rā nei, ā, i āhua puta mai a Tama-nui-te-rā, tērā pea nā te kaha karakia o tō mātou tohunga i te ata nei, ā, tēnā e te iwi me kaha ake te, te īnoi kia puta mai a Tama-nui-te-rā āpōpō, Ā, ki te kore, me tae wawe mai ngā whānau ki tō mātou kura, ā, kua katia te rori nō reira me kimihia he tūnga waka ki ērā atu rori, mauria mai ō koutou ake tūru, me ngā hamarara, ā, anō nei me noho tātou ki te mātakitaki i ā tātou tamariki. Mehemea ka taea e rātou ki te tū me ā rātou kākahu i roto i te ua, ka taea e mātou ki te mātakitaki hoki i roto i te ua. Kia ora, wero pai tēnā, wero pai tēnā e te tuahine. Āe. Hoi anō, he aha ngā whakaritenga mō te roanga ake o tēnei whakataetae? Aha, ua mai, whiti mai te rā, aha mai, ka haere tonu ngā mahi mō te roanga ake o āpōpō? Āe, āe. Ā, nō reira, kātahi anō tēnei rā ka mutu, ā, me te pai hoki o tēnei rā. Ā, āpōpō, ko te rā tuarua tēnā, ā, he whakataetae, he rōpū whakataetae, he rōpū ngahau anō ka tū āpōpō. Ā, ka tīmata te haurua i te iwa kara, ā, i te waru karaka, ā, anō hoki ki te ua, ki te marangai, ki te whatitiri, ki te uira, ka haere tonu ngā ā tātou mahi. Ā, i, i tē, i tētahi atu tau i tū tēnei whakataetae ki konei ki Māngere, i pērā anō te huarere, i haere tonu ngā mahi, nō reira me pērā anō tā mātou o Māngere, ki te kawe, ā, ki te kawe haere i tō tātou kaupapa, kia kore ai e kauparehia ngā tamariki me ā rātou mahi nui, ā, ki te whakaharatau, ki te parakitihi i ngā wiki, i ngā marama pea kua pahure. Ā, he hīkaka nō rātou, nō reira me whakanui a mātou ngā mātua i a rātou, ahakoa te huarere. Ua mai, whiti mai ana rānei a Tamanuiterā, haere mai, haere mai te whānau. Mauria mai o Kamupūtu, o Hamarara. Haramai ki te mātaki i ā tātou tamariki. Wero pai tēnā. Ka, ka, kāti, ā, e te tuahine, e te rangatira, tēnā koe kua mutu ake a, a, aku pātai. Ā, ko tāku noa he mihi atu ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koutou. Ngā mihi.